Hippo Friends, teie lemmik Youtuber on jälle tagasi. Tänaseks videoks on siis lõpetamine. Eest olete nagu lõpetamine? Ja lõpetamine. Lõpetan 12. klassi ära, uskumatus sama. Aga millest ma tahtsin rääkida, oli see, et sõbrantsil tuli tee, et tee video lõpetamisest ja ma ei nagu pane endale lisastressi peale või. Okei, ta või, miks mitte on ja. Igatahes, siis ma mõtlesin, et on siukse video, kus on siis nagu, sa videost on nagu nüüd see step by step siis lõpetamiseks ettevalmistumine, nagu mida ma teen enne lõpetamist. Praeguseks on nagu ettevalmistuses, et on nagu, täna on siis 17.06 ja 21.06 on mu lõpetamine, eks 4 päeva pärast. Ja siis täna ma käisin juuksuris, ma olen siia mingi klippiga, kus ma olen välja nagu väike hull professor või mingi siuke imelik vibe on seal. Aga mean you gotta do what you gotta do. Aga hetkeks on see siis tänaseks kogu update, siis tulevastel päevadel, kui ma teen midagi, siis ma annan teile teada. Ja näeme siis mingil järgmisel päeval, kui ma teen midagi, mis on lõpetamiseks ettevalmistusega seotud. Nii et, bye! Ja nii, tere taas! Täna on uus päev 19.06. Lõpetamine on 2 päeva pärast ja täna meie lähme MC-ga linna, et paar asja osta teha, jätta saada, ära tuua, mida iganes. Ja sa mõtlesin, ma filmin seda, et see on nagu lõpetamise sõd. Nii, oleme olnud MC-ga esimest sihtkohta, milleks üles mingi väike puidumarket ja siit me saame kätte siis riidepuud. Nii, riidepuud hetkel veel ei saanud, mis tähendab, me pöörasime otsa hoopis lõpualbumite poole, et siis need ära tuua ja siis need kooli ära viia. Teistupidu on see on. Tere, ja mul oli tellimus Karolin Käsperi nimele lõppu alguses. Nii, saime siis selle kasti kätte. Läime siis kooli ja viime need ära. Nii, lähme MC-ku tungi veel. Soovin kiiresti sõõrik kohvikusse, kuna meil on lisaaega mida kulutada. Nii, sõõriku selles kohvikus saame käidud. Ja nüüd me liigume sinna kulmudesse umbes 15 minutsa värs peaks seda mulle hakkama. Ja siis sellepärast praegu näen kööli nagu väike poiss, kuna ei ole kulme veel peas. Aga lähme teeme kulmud korda. Siin on siis kiire voiceover, see on valemaja. Kohe näitan, see on minu õige maja, kus ma kulmudes käin. Siit ma siis rõõmsalt tatsan sinna läbi uste trepist üles on ju. Kenasti ka koputan. Ja siis on nagu tšau tšau. Ja siis maagiliselt 2 sekundi pärast olema valmis. Ja liigun nüüd asi kulm või küntesse, võitsi lostolin, aga siin on mu küüned enne ja kohe näete ka, miks need pärast olid. No nii, rahvas, pole ammu siin rääkinud, sest et mina ei filmi avalikes kohtades. Ehk siis käisin kulmudes ära. Ma nüüd on siukse montaaži, kus ma näitan oma küüsi. Nüüd lähme MC-ga politsei- ja piirivalveametisse. Ootame, pidime ülemiste, ka sellest siit ülemistes käime taga koos. Nii, me sõidame praegu ülemistele, et käia seal poodides ja värki, et jalanud leida. Siis ma panen nüüd taimlapsi ära, kuna ma hakkan väikima, kuna me lähme veel passipilti ka tegema. Ja taimlapsi siis. Timelapse. Nagu ma tean, ma teen pooli asju mingi mega, ma ei imelikult valesti mida iganes, aga nagu it makes my face look kind of okay, nii et that's what matters, okei? Okay? See on see, mis loeb, ma ei tea, mis ma inglise keeles lampi räägin. Aga jõudsime MC-ga siis ülemistele ja nüüd lähme jõudsime siis jalanud ja siis peale seda kui on aega, siis lähme artesti sinna politsei- ja piirivalveametis. Ma näen teid, kui me teeme midagi lahedat ülemist. Oli meeldiv. No nii, üllatus, jälle on voiceover. Siit kinsime Sportlandisse, kust ma ei saanud endal ühte kälanu paari. Siin hakkan siis mina räppi sööma, samal ajal siis väike mukbang on ju. Chatin seal lihtsalt õega vahepeal. Ja ma ei tea väga kaua, et vist ei taha näha, kuidas ma söön, nii et lõpetame siin ära selle. Thank you! Ülemist Eestis jälle väike tervitus teile. Ja siin Sportlandis on neid vantse, mida ma tahtsin, minu suuruses vantse, neid, mida ma tahtsin. Ja siis nime sõidame Kristiinesse, äkki seal on. Ja kui ei ole, siis me võtame Lasnamäel. Nii see on kogu. Ja siis peale Kristiinet me lähme politsei- ja piirivalveametisse loodetavasti arvatavasti, et saaks selle lõusta ära pildistatud siin. Nii et jah, näeme siis, kui me oleme Kristiine keskuses. Niimoodi Sportlandis siin ka ei olnud vantse.
ei tea, miks ma pidasin vajalikuks naerda sel hetkel. Not funny. Ma olin flipping tired. Aga nautige videot edasi. Nii oleme olnud siis politsei- ja piirivalveameti parkimistsooni. Ja nüüd lähme istuma seal natukene, et äkki saaks teha passipildi ära. Kuule, seda peab ka küsima, et... Lihtsalt istume nüüd enda arkane kolma, kui saaks aru, mida teid ikka räägib. Nii, passi sai vähemalt tehtud. Ja nüüd lähme Lasnamäe tsentrumisse, et saada svansid ja siis kohverga. Otsa kell on juba 5, me hakkasime kell 10 kundit ära tulema. Okei, rahvas, haul. Kõige hauli. Päevane tvansid on, jah. Ma ei tea, näha valged omskuulid igates. Ülene valged. Ja siis oota teine haul. Tüke. Hõbe käekett. Nüüd me oleme siis Lasnamäe tsentrumis kõik ja me liigume laagri Rimisse, et kohver võtta või kohver osta, kui seal on veel nii alles. Ja ma arvan, et see vlog tuleb nagu siuke, käin igal pool, aga see on mostly mina istumas autos ja rääkimas, mida me hakkame tegema, aga ma ei näita seda, või siis mida me oleme teinud, aga ma jälle ei näita seda. Nii et jah. Saime siis riidepuu kätte, see on peegelpildis, aga taskord mina, sest et see riidepuu ei ole peegelpildis. Ma ei tea, väsimus hakkas mulle järele jõudma. Ja juhu, 8 tundi hiljem saime riidepuu kätte. Olsu unustasin mainida, et enne Rimisse minek, kui me pidime veel Selveris käima, et see riidepuu saaks ära pakitud. Ja ma ütlen ka seda järgmises klippis, aga lihtsalt ei tekiks rahvale segaldust, et me lähme veel Rimisse ka. Nüüd lähme pakkima selle riidepuu ära. Oleme Selverist tagasi, saime oma karbi, mis siis sealt näha on. Ja nüüd lähme veel võtame, kui on Rimist kohver ja siis saame minna lõpuks koju. Ja kell on 18.38. Siin on siis kaua oodatud kohver, tegelikult tahtsime musta, aga musta ei olnud nii, et kes hiljaks jääb, silma jääb. Nii, esime Rimis ära, otsime etsi. Kohver saime ka nagu sul tagant näha. Ja nüüd lähme lõpuks koju, vuhu. Nii, tere jälle mina siin pool, et unustasin outro filmida. Ma olen juba pijaamas ja valmis magama minema. Lõpetuseks veel, et kui teile kuidagi mingil määral see video meeldis, siis pange like on ja ma ei tea, subscribe, kui te veel pole, kui te tahate näha seda imelist nägu vee siin mingitel lambistel päevadel uploadimas. Äkki saan regulaarseks postitajaks kahtlen, aga fingers crossed on ja imesid võib juhtuda. Ja jätke alla teada, kas te tahate sellised videosi, kus ma räägin hästi palju või suht palju, võis pigem siuksed nagu, kus on muusika rohkem taustaks ja male pait. Et antke siis kommentaar, mis teada. Ja ma ei tea. Bye!